Hai guys. Bibi Loli. Manoharaku yang terluka. So 3 hari. Mana setang putar poloi angus. 3 hari ya, gara-gara ngana nya mandi. Oh Tuhan. Oke lah. Menduhu. Oke guys, hari ini Tante Lala memasak-masak daging dulu, sayang. Hari ini Tante Lala ada mo bamasak daging. Masak daging dulu, sayang, dengan sayur kangkung. Halo Ulki. Halo Ulki sayang. Kau belum bisa aku mendapatkan. Halo Tante Lala, halo. Oh gadis manis yang menjadi rebutan, memang dia yang paling manis di antara gadis yang manis. Aku pun tak merasa heran kalau dia jadi rebutan. Sungguh mati aku jadi penasaran. Sampai mati pun akan ku perjuangkan. Hah, segala jo. So ciri. Semua orang bermacam-macam cara pun dilakukan. Tidak ubahnya seperti perlombaan. Kalau belum bisa aku mendapatkan, oh gadis cantik yang menjadi rebutan. Mano, Mano, ambe kamari aer Aqua, Ade. Aqua botol yang pa Ade situ, pa. Ambe kamari dulu. Oh gadis manis yang menjadi rebutan, memang dia yang paling manis. Mana? Rindu ini dia. Taruh di mana itu, no? Yang tu apa? Yang baru ini. Ada yang satu, ambe kamari ini mo pake minum. Tu abis tu. Coba lia pa Ade, pa Ade, pa ngoni pe tampa tidor. Astagfirullahaladzim. Pemain deng ngana, Mano. Mampuki deng ngana, Mano. Kita ada orang da puasa, kita minum akang aer. Ini bampolo ini dia ini. Kayaknya nda bilang kita da puasa, tapi minum aer di muka, ya Allah. Semua orang Puang. Iyo deh, minta maaf ya Allah. Apa? Kalian ada semua ada ini. Air apa ini dia, Mano? Air yang di situ yang kalau ada bekal lemari. Kong so tahapus ini? Yang di dalam-dalam lemari, coba kamar dalam dua belah. Ada tas minum air lensa. Pemain dengan bermacam-macam. Sorry guys, Tante Lala nyanda puasa karena masih darah, masih darah. Masa nifas, biasa menyusui. Mo se toto Tante Lala pe hugel-hugel. Hugel, baku sedu, Kak. Dulu puasa. Tidak, ada di Gorontalo, ih, Tante Lala. Apa dulu? Ini Tante Lala nda puasa, masih masa nifas dang, to. Ade batoto. Mai deh. Oh, gadis manis yang menjadi rebutan, memang dia yang paling manis di antara gadisnya. Torang masak-masak dulu, sayang. Tante Lala mo masak daging. Habis ini Tante Lala mo taru dulu depe jintar, ketumbar. Baru depe. Woi. Barang ini. Oh iya, maaf. Oh iya, pi jo. Oh, ngana ada haid? So ada haid ngana? Oh iya, pi jo, pi mandi jo setang putar poloi angus. Tante Lala so kurus iyo sayang, masih banyak masalah. Doakan jo dilancarkan. Oh, gadis manis. Bangko panjang tampa torang batona akang. Skarang sunyi sandiri, so nyanda yang dudu akang. Pe manis kenangan waktu torang batunangan. Mar skarang so ada dia antara pa torang dua. Pe saki ngana do pe sampe hati. Sama deng ngana da iris ni diri. Nya sangka ngana pe kalakuang bagini. Batona akang tapi tamang sandiri. Malelei. Aulia di Manado. Air mata saki hati. Mar cinta sapa yang bole mo larang? Hah? Ada tajemur di muka. Semoga ngana nya rasa apa yang ngana kase rasa. Bangko panjang saksi. Ngana pe putar bale. coba mo lupa akang pa ngana. Mar kalu so tabayang, barasa sampe di hati. Kita memang sadar so nimbole baku tahang, biar ni hati masita simpang cinta, rindu deng sayang. Bangko panjang tampa torang batona akang. Skarang sunyi sandiri, so nyanda yang dudu akang. Pe manis kenangan waktu torang batunangan, mar skarang so ada dia antara pa torang dua. Pe saki ngana do pe sampe hati, sama deng ngana da iris ni diri. Nya sangka ngana pe kalakuang bagini. Batona akang ta pe tamang sandiri. Malele aer mata saki hati. Mar cinta sapa yang bole mo larang? Semoga ngana nya rasa apa yang nga kase rasa. Bangko panjang saksi ngana pe putar bale. Bangko panjang tampa torang. Pe manis kenangan waktu torang batunangan. Daging dimasak apa, Tante Lala? Daging sapi lah, sayang, tidak mungkin daging hutumu. Hati ini batanya, masih jo ada tu maaf for kita yang talalu banyak salah. Air mata saki hati, itu yang ngana rasa lantaran kita pe beking-beking pa ngana. Bangko, eh, bangko. Tante Lala. Oh, iya, tau diet-diet apa? Orang baru abis melahirkan mau diet. samua sampe di sini. Talalu banyak aer mata yang so tatumpa. Jujur jo, nyanda ada mo ganti pa ngana. Sapa itu le? Aku mo, hah? Sapa itu aku mo prank Tante Lala maksudnya? Maksudnya aku mo prank Tante Lala itu bagaimana? Masak apa Tante Lala? Bamasak sayang. Bamasak. Masa aku mo prank Tante? Ngapa ku da cuki le da tanya akang di pendo ini. Ada mo tanya akang. Aduh. Maksudnya sapa itu, Bibi? Aku mo prank Tante Lala. Maksudnya di story? Sungguh mati kita basumpah nyanda mo ulang. Cukup jo. Cukup jo samua sampe di sini. Talalu banya aer mata yang so tatumpa. Jujur jo nyanda ada mo ganti pa ngana. Nyanda. Mana ade? Ada sayang. Tapi anak cowok. Bibi.